Singx Nzung 75, 842 wuov pin sou. Tin-Hungh zatv orqv mienh njiec, bouh kuv mienh faaux. O Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih aqv. Yie mbuo dor-ziec meih, weic zuqc meih yiem nitv fatv. Yie mbuo zunh yaangh meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh gorngv, Ziux yie dingc daaih nyei ziangh hoc, yie oix baengh fim nyei siemv zuiz. Baamh gen caux yiem baamh gen nyei yietc zungv mienh lungh lungh laih laih wuov zanc, se yie ganh baav jienv baamh gen nyei ndiouh. Yie gorngv mbuox ceng-hlo nyei mienh, Maiv dungx ceng-hlo, yaac gorngv mbuox orqv mienh, Maiv dungx bungx waac-maux. Maiv dungx taaih ganh hlo bungx waac-maux fai ngorngx jienv jaang gorngv waac. Bouh mienh faaux hlang maiv zeiz yiem dong bung fai bung daaih, yaac maiv zeiz yiem deic-bung-huaang daaih. Se Tin-Hungh dunx sic. Ninh zatv yietc dauh njiec aiv, bouh yietc dauh faaux hlang, weic zuqc yiem Ziouv nyei buoz maaih norm zaanv dapv buangv maaih mbiauz nyei diuv peux duqv longx nyei. Ninh oix dox cuotv daaih baamh gen nyei yietc zungv orqv mienh oix hopv nqaai nzengc. Mv baac yie nor, yie oix yietc liuz zunh yaangh naaiv deix sic. Yie oix baaux nzung ceng Yaakopv nyei Tin-Hungh. Yie oix zoux waaic orqv mienh nyei qaqv, mv baac bun kuv mienh nyei qaqv henv jienv faaux.